Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Сӕрдыгон фӕлладуадзӕн бонтӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Бирӕ нал баззад ахуырадон азы райдианмӕ. Уый агъоммӕ Цӕгат Ирыстоны профилон уагдӕттӕ ӕмӕ бӕрнон кусджытӕ кӕнынц бӕстон цӕттӕгӕнӕн куыст. Сӕ иу, скъолатӕм цы автобустӕ хауы, уыдоны уавӕр. Бӕлвырд сӕ кӕнынц нӕ республикӕйы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Сӕйрагдӕр фӕндаггон ӕдасдзинады уагӕвӕрдтимӕ ӕмдзу кӕнын, уӕлдайдӕр сывӕллӕтты ласгӕйӕ. Ахӕм хъуыддаджы лӕмбынӕг цӕстдард хъӕуы куыд хӕдтулгӕты ифтонгадмӕ, афтӕ шофырты дӕсныйадмӕ дӕр. Ӕмӕ кӕд скъолаты автобустӕм ӕркӕсыны хъуыддаг иу у, уӕд нырма кӕм не сты, уый да ӕндӕр. Уыцы хыгъды ӕрӕджы дӕр ма уыди Дзуарыхъӕуы скъола. Ӕндӕр кӕсинаг фарстатӕ дӕр сӕм уыди ӕмӕ ис, фӕлӕ дзы ныр автобусы хъуыддаг ахицӕн. Уымӕй сӕм фӕкаст нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Ныр ног ахуырадон азмӕ ног зонындзинӕдтӕм сывӕллӕтты хӕццӕ кӕндзӕн ног хӕдтулгӕ. Ацы хъуыддагыл нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕг дӕр. Дзуарыхъӕуы скъолайыл цӕуы 92 азы. Хъӕуы у иунӕг. Кӕд ыл бирӕ азтӕ цӕуы, уӕддӕр йӕ уавӕр у ӕппӕлинаг. 2009 азы скъолайы рауагъдонтӕй иу Абайты Хаирбег рахай кодта фӕрӕзтӕ скъола бындуронӕй сцалцӕг кӕнынӕн. Бӕстыхайы мидӕг базылдысты кълӕстӕ, спортивон зал ӕмӕ хӕрӕндонмӕ. Срӕсугъд кодтой скъолайӕн йе ддаг бакаст дӕр. Директор Гӕздӕнты Римӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕттӕ ахӕм уавӕры кӕй ахуыр кӕнынц, уымӕн аргъ нӕй. Йодеры мах ахуыр кӕнӕм ахӕм тынг рӕсугъд скъолайы. Сывӕллӕттӕн ацы ран арӕзт ӕрцыдысты алы условитӕ дӕр. Ардӕм уагъд ӕрцыди дон, хъарм дзы у, свет. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ хъуаг ма у ацы бынат, зӕгъгӕ. 2013 азӕй нырмӕ скъолайы ахуырдзаутӕ иууылдӕр исынц, цы ахуыргӕнӕн чингуытӕ сӕ хъӕуы, уыдон се ппӕт дӕр. Ныййарджыты сӕ цотӕн чингуытӕ ӕлхӕныныл тыхсын нал хъӕуы. Мах дӕр мӕнӕ сзаказ кодтам ӕмӕ сӕ уже райстам. Мӕ сывӕллӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, куы рбацӕуой фыццаг сентябры, уӕд сын уыциуӕй лӕвӕрд ӕрцӕудзысты. Алы къласӕн дӕр сӕ уже библиотекарь сӕвӕрдта, фӕйнӕ цал чиныджы сын раттын хъӕудзӕни. Скъолайы ма ис Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чысыл музей. Равӕрдтой дзы салдӕтты каскӕтӕ, нӕмгуытӕ ӕмӕ хӕцӕнгӕрзты хӕйттӕ. Ахуырдзаутӕ сӕ сӕхӕдӕг ссардтой. Уӕд скъолайы рахастой музей байгом кӕныны уынаффӕ, цӕмӕй уыцы цаутӕ рох ма кӕной. Уӕлдай бынат скъолайы музейы ахсынц хъӕуы хъайтартӕ, Гӕздӕнты фсымӕртӕн мемориалон фӕйнӕг. Кӕд скъола цалцӕггонд ӕмӕ хорз зылд уыд, уӕддӕр ма сӕм иу фарста уыд. Скъоладзауты рагӕй хъуыд автобус. Хъӕуы дӕргъ фондз километрӕй фылдӕр у, ӕмӕ-иу раздӕр сывӕллӕттӕ цыфӕнды боныхъӕд куы уыд, уӕддӕр цыдысты фистӕгӕй. Уый тыххӕй ма урочытӕм ӕрӕджы дӕр баисты. Ацы фарста хъӕуы цӕрджытӕ рахастой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы размӕ цӕрджытимӕ фембӕлынмӕ куы рбацыд, уӕд. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг цыбыр рӕстӕгмӕ баххуыс кодта фарста аиуварс кӕнынмӕ. Ныр Дзуарыхъӕуы скъолайы фӕзынд микроавтобус. Куыд уынут, афтӕмӕй автобус ис. Апрелы кусын райдыдта. Ӕртӕккӕ ӕппӕт домӕнтӕ дӕр сыххӕст кодтам. Автобус ис ӕвӕрд муниципалон бюджетыл. Сывӕллӕтты ласын дӕр райдыдтам, маршрут ын сарӕзтам ӕмӕ тынг цин байдайынц сывӕллӕттӕ уже сахуыр сты ӕмӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайынц тынг зӕрдиагӕй. Директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр алцӕмӕй ӕххӕст сты музыкӕйы ахуыргӕнӕгӕй уӕлдай. Уый дӕр агурынц ӕмӕ йӕм тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц скъолайы. Хӕлар коллектив ног ахуыргӕнӕджы сӕ къордмӕ ӕхсызгонӕй райсдзӕн. Гогаты Марат, Биджелты Бертӕ, Дзапарты Георгий, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ. Ног ахуырадон азмӕ цӕттӕ кӕнынц куыд ахуыргӕнӕндӕттӕ, афтӕ ныййарджытӕ дӕр. Сӕ сывӕллӕтты скъоламӕ рӕвдз кӕнынмӕ балӕууынц. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон хъуыддаг нӕу. Арӕх ацы рӕстӕг бирӕ сывӕллонджын, уыимӕ фӕкӕсинаг цы бинонтӕ сты, уыдонӕн свӕййы мӕтыхос. Скъоламӕ цы рмӕджытӕ хъӕуы, уыдоныл ӕппӕт ӕрзилын адӕймаг нӕ феххӕсы, стӕй ма дзыпп дӕр нӕ фӕамоны. Уавӕр аивыны тыххӕй ацы хатт нӕ республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ иумӕ бакуыстой. Сарӕзтой акци «Вместе в школу», зӕгъгӕ. Ацы мадзалы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Нӕкуысаты Альбинӕ хъомыл кӕны 12 сывӕллоны. Се ппӕты дӕр скъоламӕ ӕххӕстӕй бацӕттӕ кӕнын ныййарджытӕн нӕ бантысы. Абон ӕрбацыд Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕды галуанмӕ. Сӕрмагонд акцийы фӕлгӕты дзы скъоладзауты барӕвдз кодтой фыццӕгӕм сентябрьмӕ. Афтӕмӕй ныр Нӕкуысаты бинонты нал хъӕуы сӕ цотӕн алкӕмӕн дӕр хызынтӕ ӕлхӕнын, уыимӕ ма фыссӕн ӕрмӕджытӕ дӕр. Ахӕм хӕрзаудӕн хъуыддаг адӕмы къухты бафтыд Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты, нӕ республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады хъӕппӕрисӕй. Уыимӕ ма дзы бацархайдтой ӕндӕр организацитӕ дӕр. Уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр акцийы архайджытӕ загътой бузныг. Мӕнӕн ис 12 сывӕллоны, фондз лӕппуйы ма авд чызджы. Мӕн абон фӕхуыдтой ацы бӕрӕгбонмӕ мӕ мадӕлты номӕй фӕнды арфӕ ракӕнын, арфӕйы ныхӕстӕ. Стыр бузныг, ацы бӕрӕгбон чи сарӕзта ӕмӕ ацы хъӕлдзӕг хабӕрттӕ чи кӕны нӕ сывӕллӕттӕн, уыдонӕн стыр бузныг. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы царды мидӕг бирӕ хорздзинӕдтӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы ӕхсӕнадон организаци дӕр бацархайдта, цӕмӕй ӕххуысхъуаг бинонтӕ цы сывӕллӕттӕ хъомыл кӕнынц, уыдоны ног ахуыры азмӕ бацӕттӕ кӕной. Алы сабимӕ дӕр се ргом раздӕхтой, ахуырӕн хъӕугӕ дзаумӕттӕ сын самал кодтой, тетрӕдтӕ, альбомтӕ, пеналтӕ, фыссӕнгӕрзтӕ, хызынтӕ ӕмӕ скъоладзауты формӕтӕ. Абон акци хуыйны «Иумӕ скъоламӕ» ӕмӕ кӕнӕм ӕй уже фыццаг хатт нӕ иу цалдӕр азы кӕнӕм ӕмӕ акцийы мидӕг ӕххуыс кӕнӕм бинонтӕн, кӕцытӕ бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм и, ахӕм бинонтӕн, зын уавӕры чи бахауди, ахӕм бинонтӕн, цӕмӕй бацӕттӕ кӕной сӕ сывӕллӕтты скъоламӕ. Скъолайы райдианы нӕ, фӕлӕ уый фӕстӕ дӕр ӕххуыс фӕкӕнӕм, вӕййы нӕм курдиӕттӕ, кӕмӕндӕр фӕхъӕуы ноджыдӕр канцтовартӕ, ноджыдӕр исты дзаумӕттӕ ӕмӕ сын нӕ бон цы вӕййы, уымӕй баххуыс кӕнӕм, цӕмӕй сабитӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ахуыр кӕной ӕмӕ сӕ ахуырдзинады план дарддӕр ӕххӕст кӕной. Ацы акцийы бантыст 200 скъоладзауӕн баххуыс кӕнын. Уыдоны хсӕн уыди куыд кӕстӕр, афтӕ хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ дӕр. Чи дзы йӕхицӕн скъоладзауты ӕмбырдгонд ссардта, чи та ӕмбӕлгӕ уӕлӕдарӕс. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм хуызы ӕххуысӕй уавӕр зынгӕ фӕрогдӕр уыдзӕн. Хъӕугӕ дзаумӕттӕй уӕлдай ма сабиты зӕрдӕтӕ балхӕдтой адджын сӕлдӕгӕй дӕр. Республикӕйы ис ахӕм бинонтӕ ӕмӕ кӕцытӕ сӕхӕдӕг сӕ бон нӕу сывӕллӕтты скъоламӕ бацӕттӕ кӕнын. Уыцы бинонтӕ, уыцы сывӕллӕттӕ нӕ министрад алы аз дӕр сын ӕххуыс кӕны ӕмӕ скъолайы дзаумӕттӕ сывӕллӕттӕн тетрӕдтӕ, портфелтӕ. Уыцы гыццыл ӕххуыс нӕ бон у ӕмӕ сын уыцы ӕххуыс кӕнӕм. Бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысхъуаг бинонты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны, уыимӕ республикӕйы демографи сырӕзыны тыххӕй мадзалы аразджытӕ бӕстон куыст кӕнынц. Уымӕн ӕвдисӕн сси ацы акци. Уымӕй уӕлдай ма бирӕ ӕндӕр хӕрзаудӕн хъуыддӕгтыл дӕр хӕст сты. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уый сӕ сӕйрагдӕр хӕстӕй иуыл нымайынц. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм пайда куыст дарддӕр дӕр кӕндзысты. Къутӕртайдӕ Сороты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Ног ахуыры азмӕ рӕвдз кӕнынц Хуссар Ирыстоны дӕр. Цхинвалы районы Хетӕгкаты хъӕуы скъолайы ныртӕккӕ цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Районы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады ӕххуысӕй дзы пъланмӕ гӕсгӕ цӕуынц цалцӕджы куыстытӕ. Ныртӕккӕ кусджытӕ ахорынц къултӕ. Скъолайы директор Тыбылты Олег куыд зӕгъы, афтӕмӕй Уӕлдай цалцӕггӕнинаг у спортивон зал. Йӕ пъолы цъар ӕрцыд ӕвзӕр ӕрмӕгӕй арӕзт. Уыимӕ ма ӕнӕниздзинадӕн зиан чи хӕссы, ахӕм токсинтӕ дӕр уӕлдӕфмӕ уадзы. Хъӕуы йӕ иууылдӕр баивын, фӕлӕ уымӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕма ис. Цхинвалы районы администрацийы ахуырады хайады куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй архайынц фарста аиуварс кӕныныл. Ацы аз скъолайы бон у 13 скъоладзауы фыццӕгӕм къласмӕ райсын. Скъолайы ма кусы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон дӕр. Ам фарон сног кодтой сантехникӕ. Ныр та ма дзы хъӕуы хӕрӕндонмӕ базилын. Ахӕм цалцӕджы куыстытӕ арӕзт цӕуынц Цхинвалы районы иннӕ скъолаты дӕр. Районы иннӕ скъолатӕ дӕр цӕуынц астӕккӕ куыстытӕ. Русталсакы скъолайы, Зарасакы скъолайы алфӕмбылай ӕхгӕд ӕрцыдис. Афтӕ ма арӕзт цӕуы Громастӕггаг скъолайы автономон хъармгӕнӕн системӕ. Громы скъола Ирмӕ пайда кодта конвектортӕй, фӕлӕ-иу нӕ фӕрӕзтой не скъолатӕн сӕ 80 проценты сты ног арӕзт кӕнӕ ног капиталон цалцӕггонд. Цӕгат Ирыстоны афӕдзы кӕронмӕ фӕнд кӕнынц фараст спортивон фӕзы ӕмӕ цыппар физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплексы саразын. Уыцы хъуыддагӕн радих кодтой 260 милуан сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министры хӕдивӕг Гулчеты Валерий. Спортивон фӕзтӕ ӕмӕ физкультурон комплекстӕ гом ӕрцӕудзысты районты сӕйраг центрты. Араздзысты сӕ сӕрмагонд программӕ Уӕрӕсейы физкультурӕ ӕмӕ спорты райрӕзт 2016 2020 азты, зӕгъгӕ, уый фӕлгӕты. Спорты бирӕ хуызтӕн чи бӕззы, ахӕм хъазӕн фӕзтӕ фӕзындзӕн Тарскӕ ӕмӕ Советон поселочы, Хъызлары, Новоосетинское, Ольгинскӕйы, Архонкӕйы, Нартыхъӕуы, Виноградный ӕмӕ Цӕлыччы. Физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекстӕ та байгом уыдзысты Мӕздӕджы, Беслӕны, Елхоты ӕмӕ Дигорайы. Патриотон клуб «Родина»-йы уӕнгтӕ бахатыдысты Уӕрӕсейы президентмӕ курдиатимӕ, цӕмӕй Сӕлбиты Верӕйӕн радтой Уӕрӕсейы хъӕбатыры ном. Сӕлбиты Верӕ уыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран. Йӕ хъӕбатырдзинад равдыста бастдзинады ротӕйы службӕ кӕнгӕйӕ. Августы мӕй 1945 азы немыцы десант Советон Цӕдисы дӕлхайӕдты фӕсчъылдыммӕ ӕрбадт. Афтӕмӕй знаг фӕндзӕм механизацигонд корпусӕн Днепрмӕ йӕ фӕндаг акъуырдта. Сӕлбиты Верӕ уавӕр куы бамбӕрста, уӕд айтӕ-уыйтӕ нал фӕкодта ӕмӕ советон салдӕтты сразӕнгард кодта ныббырстмӕ. Хистӕр лейтенанты руаджы ӕфсӕддонтӕ атындзыдтой размӕ. Тугкалӕн тохы рӕстӕг знаджы ӕрдонгтӕ саст ӕрцыдысты. Уыцы сгуыхтдзинады фӕстӕ Сӕлбиты Верӕйӕн хъуамӕ радтаиккой Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном. Уый тыххӕй сӕрмагондӕй курдиат балӕвӕрдта дыууынӕм ӕфсады инӕлар-лейтенант Михаил Лукин. Фӕлӕ, хъыгагӕн, афтӕ рауад, ӕмӕ Сырх Ӕфсады салдӕтты документтӕ сӕфт ӕрцыдысты. Михаил Лукин та цӕф ӕрцыд ӕмӕ немыцӕгтӕм уацары бахауд. Дыккаг хатт та Сӕлбиты Верӕйы стыр хӕрзиуӕджы аккаг скодта 229 дивизийы командыгӕнӕг Михаил Козлов. Фӕлӕ та уӕддӕр Верӕйӕн нӕ бантыст йӕ майдан райсын. Схорзӕхджын ӕй кодтой Сырх Тырысайы орденӕй. Ацы хатт патриотон клуб «Родина»-йы уӕнгтӕ зӕрдӕ дарынц, Уӕрӕсейы президент аккаг аргъ кӕй скӕндзӕн цӕгатирыстойнаг сылгоймаг хъӕбатырӕн. Мак корпус ка адтӕй, е Днепрмӕ цудӕнцӕ, ма немуцӕгтӕ син сӕ над байахӕстонцӕ, ма син рацӕуӕн нӕбал адтӕй, ма уӕхӕн зин уавӕри Сӕлбийти Верӕ ка ехемӕ зӕгъдзӕнӕй нифс райста, лӕгдзийнадӕ исхондзиан никки хъӕбӕрдӕр ба ма систун кодта цалдӕр миниси адтӕй нӕлгоймӕгтӕ ма сӕ тухтмӕ разӕнгард сӕ кодта, ма немуц ниддӕрӕн кодтонцӕ ма немуцӕбӕл ӕртеголӕ зӕгъгӕ кӕнунцӕ, еци нӕбал рауадӕй, фал нӕхеуӕнттӕ рацудӕнцӕ. Ӕрдзхъахъхъӕнынады министрад рахаста, чи нал бӕззы, уыцы дзаумӕттӕ фесафыныл 100% бакусыны хъӕппӕрис. Уый тыххӕй фыссы газет «Коммерсант». Вице-премьер Алексей Гордеев бабар кодта финансты ӕмӕ экономикон рӕзты министрадты кусджытӕн ӕрдзхъахъхъӕнынады министрады хъуыдытӕм ӕркӕсын. Афтӕмӕй ма хъӕуы экологон фиддон дӕр фидын. Ивгъуыд аз уый руаджы райстой дыууӕ ӕмӕ дыууӕдӕсӕм хатт миллиард сомы. Ныр та ӕрдзхъахъхъӕнынады министрад уыцы бӕрӕггӕнӕн фӕнд кӕны 136 миллиардмӕ схӕццӕ кӕнын. Уыдонӕй ӕппӕты фылдӕр хай 47 миллиард сомы министрад сӕмбырд кӕнынмӕ хъавы электроникӕ бакусынӕй. Хъӕбӕр ӕмӕ хуымӕтӕг гӕххӕтт бакусынӕй та дыууын дыууӕ миллиард сомы. Иннӕ хуыз хауӕццӕгтӕ бакусынӕй та министрад фӕнд кӕны къаддӕр ӕфтиӕгтӕ сӕмбырд кӕнын. Хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ утилизацийы бӕрӕггӕнӕн 100%-мӕ сисынӕн цыбыр рӕстӕгмӕ гӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ уый гӕнӕн ис ӕмӕ расайа ӕргътӕ схизынмӕ дӕр. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕргътӕ схиздзысты 1-2%. Ацы хъуыды ма раздӕр разынд промышленность ӕмӕ базарады министрадмӕ, фӕлӕ уӕд ӕрдзхъахъхъӕнынады министрад йӕ фарс нӕ рахӕцыд. Программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Цӕгат Ирыстоны барадхъахъхъӕнджытӕ рабӕрӕг кодтой, наркотиктӕ чи парахат кӕны, ахӕм адӕймаджы. Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕуӕгмӕ ссардтой наркотикты фараст тыхтоны. Уымӕй уӕлдай ма йӕм цыппар раны рабӕрӕг кодтой сусӕг ӕвӕрӕнтӕ. Криминалисты хатдзӕгмӕ гӕсгӕ уый уыд героин. Йӕ бӕрц та ӕртӕ граммы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй закъонхалӕг у дыууын цыппараздзыд мигрант. Нӕлгоймагмӕ ныр хауы ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон. Фыдгӕнӕджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Уголовон кодексы 208 ӕстӕм уац ӕнӕзакъонӕй наркотикон буаргъӕдтӕ парахат кӕныны тыххӕй фыстмӕ гӕсгӕ закъонхалӕг гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны фӕбада дыууын азы. Слестгӕнджытӕ дарддӕр сӕ куыст кӕнынц. Ӕрыдоны районы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ аразынц профилактикон мадзӕлттӕ. Адӕмимӕ ныхас кӕнынц ӕдасдзинады домӕн хӕлдтытӕ фыдбылызмӕ кӕй расайынц, уый тыххӕй. Инспектортӕ радзырдтой ныхмӕцӕуӕг фӕндаджы хаймӕ рахизын тӕссаг цӕмӕй у, уый. Ахӕм домӕн хӕлдтӕ арӕхдӕр ӕмбӕлы се ппӕты хсӕн дӕр. Уӕдӕ фыдбылызтӕ дӕр расайынц. Уыцы хъуыддаджы хъыгдард ӕййафынц канд уыцы хӕдтулгӕйы скъӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕндагыл ӕндӕр цӕуджытӕ дӕр. Рейды рӕстӕг инспектортӕ шофыртӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, нозтджынӕй кӕй ӕрцахсой, уыцы шофырты карз ӕфхӕрдзысты, уый. Сӕрмагондӕй байсдзысты хӕдтулгӕ скъӕрынӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ дыууӕ азмӕ. Уымӕй уӕлдай ма иваргонд цӕудзысты 30 000 сомы бӕрц. Дыккаг хатт закъоны сӕрты чи ахиза, уыдоны та ма ахӕстоны дӕр сбадын кӕндзысты. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сидынц, цӕмӕй шофыртӕ къӕрцхъусдӕр уой ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Тӕссаг уавӕр фӕндаджы чи ӕвзӕрын кӕны, уыцы знаггӕнджыты миты тыххӕй та ӕвӕстиатӕй хъусын кӕнӕнт 02 номырмӕ. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Голоты Хизиры схорзӕхджын кодтой Цӕгат Ирыстоны ӕппӕты кадджындӕр хӕрзиуӕгӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Голоты Хизирӕн саккаг кодтой Ирыстоны намысы орден. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы ветеранты советы сӕрдар Къаболаты Солтан. Голоты Хизир куыд загъта, афтӕмӕй йын ӕхсызгон у, республикӕйы фыдӕбонджын адӕмӕн стыр аргъ кӕй кӕнынц, уый. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Голоты Хизир райгуырд 1927 азы Цыколайы. Фынтӕсаздзыдӕй барвӕндонӕй ацыд хӕстмӕ. Уым йӕхи равдыста хъӕбатырӕй. Иу ӕмӕ дыууӕ горӕты нӕ байста знаджы къухӕй. Краснодары тохы мидӕг фӕцӕф ис. Фӕстӕдӕр йӕ хӕстон лӕггӕдты тыххӕй схорзӕхджын кодтой Сырх Стъалыйы ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы хӕсты фыццаг ӕмӕ дыккаг къӕпхӕны ордентӕй. Инӕлар-майор Мӕрзойты Аркадийы снысан кодтой Хуссар ӕфсӕддон зылды 49-ӕм армийы командыгӕнӕджы хӕдивӕгӕй. Ахӕм уынаффӕ бафыста Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. 49-ӕм армийы дӕлбар сты Стъарапол, Краснодар, Адыгея, Хъӕрӕсе-Черкесийы республикӕтӕ. Мӕрзойты Аркадий ӕнтыстджынӕй каст фӕцис генералон штабы академи. 2008 азы разамынд лӕвӕрдта фӕндзайӕстӕм армийы мотоохсӕн дивизийӕн. Цалдӕр мӕйы мгъуыдмӕ Хуссар федералон зылды ссис хуыздӕр хайад. Йӕ ног куысты бынат дзурӕг у ууыл, ӕмӕ йын Уӕрӕсейы разамынд йӕ фӕлтӕрддзинадӕн стыр аргъ кӕй кӕны. Бафтаудзыстӕм ма уый, Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхты Цӕгат Ирыстонӕй рацӕугӕ инӕлар-майортӕ сты дыууӕйӕ, сӕ иу Мӕрзойты Аркади, йӕ райгуырӕн зӕххы дзы сӕрыстыр сты. Готов к труду и обороне, зӕгъгӕ, фӕллой ӕмӕ хъахъхъӕнынадон иртӕстыты фондз центры 2010 азы кӕронмӕ фӕзындзӕн Цӕгат Ирыстоны. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министры хӕдивӕг Валерий Гульчеев. Ахӕм хуызы центртӕ фӕзындзӕн Ӕрыдон, Алагир, Цыкола ӕмӕ Октябрьскӕйы хъӕуы. Ныртӕккӕ центртӕн агурынц бӕстыхӕйттӕ. Арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц «Спорт. Норма жизни», зӕгъгӕ, программӕйы фӕлгӕты. Центртӕ ифтонггонд уыдзысты дугъы уайыны ӕмӕ футболон фӕзтӕй, уыимӕ ма тренажертӕй дӕр. Уый тыххӕй радих кодтой 35 милуан сомы. Программӕйы фӕлгӕты ма ацы аз спортивон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ дзауматӕ самал кӕндзысты фараст спортивон скъолайӕн. Ацы хъуыддагӕн та радих кӕндзысты 18 милуан сомы. Узбекистаны уыд мас-рестлингӕй дунеон кубочы дыккаг къӕпхӕн. Ерысты уӕлахиздзау 80 килограммы уӕзы ссис Айсен Атастыров. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады пресс-службӕ. Спортсмены бацӕттӕ кодтой Иван Готовцев ӕмӕ Цогойты Тамерлан. Дыууын дыккӕгӕм августы Дзӕуджыхъӕуы сбӕрӕг кӕндзысты Уӕрӕсейы тырысайы бон. Бӕрӕгбоны кадӕн сабырдзинады фӕзы сараздзысты концерт. Райдайдзӕн 15 сахатыл. Мадзалы архайдзысты Цӕгат Ирыстоны зынгонд зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон къордтӕ. Цӕгат Кавказы фӕсивӕдон ахуырадон форум Машук 2010 йӕ тӕмӕны бацыд. Ацы аз у юбилейон, сарӕзтой йӕ ныр дӕсӕм хатт. Фыццаг фӕлтӕр ахицӕн, ныр дыккаг йӕ куыст кӕнын райдыдта. Цӕгат Ирыстоны делегаци равдыста фӕндзай проектӕй фылдӕр. Эксперттӕ сӕ фылдӕры фарс рахӕцыдысты. Машукы дыккаг хай баст у социалон ӕмӕ национ ахастдзинӕдты фарстатимӕ. Ӕрӕмбырд дзы сты журналисттӕ, медиаблогертӕ ӕмӕ аивадон дӕсныйӕдты уӕнгтӕ. Фӕсивӕдон форумӕн ма уыдзӕн ӕртыккаг фӕлтӕр дӕр. Байгом уыдзӕн майрӕмбоны, цӕудзӕн йӕ лидер, зӕгъгӕ, сӕргондимӕ. Уым дӕр нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты. Нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕйы ӕрмӕг Машукӕй бакӕсӕм ма йӕм. Форум Машуккы ӕнкъард кӕнын ӕцӕгӕйдӕр никӕмӕн уайы, уымӕн сын рӕстӕг дӕр нӕй. Иу мин архайӕгӕй фылдӕр Цӕгат Кавказы авд регионы минӕвӕрттӕ, 15 тематикон цатырӕй фылдӕр цымыдисаг дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Ацы номхыгъд ис адарддӕр кӕнын. Фӕлӕ ам сӕйрагдӕр сты архайджыты проекттӕ. Куыд фарон, афтӕ ацы аз дӕр уӕлдай ӕргом здахынц национ тематикӕимӕ баст чи сты, уыдонмӕ. Нӕ республикӕйы минӕвар Кодзырты Батырбег форум Машукмӕ бацӕттӕ кодта туризмимӕ баст проект, фӕлӕ фӕстӕдӕр йӕ хъуыды аивта. Уый тыххӕй дзӕвгар бирӕ фӕныхас кодта эксперттимӕ. Йӕ проекты темӕ аивта, ныр баст у национ кӕфтытимӕ. Знон нӕхъӕн бон фӕбадтӕн, абон дӕр нӕхъӕн бон бадын, ме фыссӕн, фыссын, дыууӕрдӕм кӕнын, экспертты рафӕрс-бафӕрс кӕнын. Фӕлӕ лӕгӕн йӕ уды куы уа уыцы хъуыды, куы йӕ зонай, цы цӕй мидӕг и хабар, цы дзы кӕнын дзы хъӕуы, уӕд, ну, уӕд бирӕ ӕнцондӕр у уыцы хъуыддаг кӕнын. Национ проектӕн форумы стырдӕр фидӕн кӕй ис, ууыл разы сты эксперттӕ дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уӕлахиздзау суӕвынӕн форумы архайӕджы хъӕуы бӕстон хъуыддаг ӕрымысын. Уӕлдайдӕр пайда хӕсса ӕхсӕнадӕн. Тагъд рӕстӕг ахӕм уӕлахиздзау чи суыдзӕн, ууыл нымайынц Бетанты Мальвинӕйы. Йӕ проект у национ ӕмӕ культурон. Фӕнды йӕ фӕсивӕды размӕ рахӕссын спектакль «Задалески нана», зӕгъгӕ. Йӕ сӕйраг нысан – сывӕллӕтты театр ӕмӕ культурӕмӕ ӕрбангом кӕнын. Дарддӕр хъавы спектакльтӕ ирон ӕвзагыл дӕр ӕвдисын. Фӕнды нӕ ӕргом фӕсивӕд ӕрбамбырд кӕнын ӕмӕ Темыраты Давиды спектакль Аланты нанайыл бацархайын. Не стырдӕр хӕс у спектаклыл бакусын ӕмӕ йӕ республикӕйы гыццылдӕр, зӕгъгӕ, иу ссӕдз сценӕйыл нӕ бон равдисын куыд суа, ӕмӕ йӕ цӕмӕй иу нӕ республикӕйы адӕм дӕр феной, ӕрыгон фӕсивӕдӕй йӕ чи нӕ зоны, уыдон нӕм бакӕсой ӕмӕ сын сӕ историон, сӕ национ культурӕмӕ, культурӕйыл бамбӕлыны бар куыд уа. Ацы аз федералон экспертты хсӕн ис не мзӕххон Абайты Олег. Фӕсивӕдӕн ӕххуыс кӕнын йӕ алыбоны хӕс у. Йе мкусджытимӕ форумы архайджытӕн амонынц сӕ фӕлтӕрддзинад. Бирӕ азты уыдон дӕр сӕ фыццаг хъуыдытӕ раргом кодтой фӕсивӕдон ахуырадон форум Машукы. Абайты Оледжы ныхӕстӕм гӕсгӕ проектыл кӕронмӕ бакусын алкӕмӕн хъӕуы ӕнӕмӕнг. Проекты перспективные проекты. Проекттӕ сты цымыдисаг ӕмӕ сӕйрагдӕр та актуалон. Цӕмӕй хуыздӕрты хсӕнмӕ бахауой, уый тыххӕй проекттӕ хъӕуы дзӕбӕх бацӕттӕ кӕнын. Ацы аз ис бирӕ ног номинацитӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕхи хорз чи бацӕттӕ кӕндзӕн, уыдонӕн рауайдзӕн рамбулын грант. Цӕгат Ирыстонӕй проекты хӕрзхъӕддзинад алы аз дӕр бӕрӕг фӕдары. Ныр дӕр куыд форумы хистӕртӕ, афтӕ йӕ архайджытӕ иууылдӕр нысан кӕнынц, нӕ делегаци иннӕтӕй хицӕн кӕй кӕны, фыццаджыдӕр, ӕрхъуыдыджын ӕмӕ хӕларзӕрдӕйӕ. Алы аз ам базонгӕ вӕййын сӕдӕгай адӕмимӕ, мӕхӕдӕг дӕн Кӕсӕг-Балхъары республикӕйы. Ам чи ӕрбатымбыл, уыдоны хсӕн фылдӕр фӕлмӕн дӕн ирӕттимӕ. Уыдон мын радзырдтой сӕ проекты тыххӕй. Дзӕбӕх ӕмӕ цымыдисаг сын сты. Куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй сӕ фылдӕр баст вӕййынц экологи ӕмӕ национ культурӕимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый ахъаз у. Форумы ацы аз архайы 1500 адӕймаджы. Сты канд Цӕгат Кавказӕй нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕй дӕр. Цӕгатирыстойнаг архайджытӕ хъуамӕ равдисой фӕндзай проекты. Форумы ацы хатт снысан кодтой дыууӕ нӕ, фӕлӕ ӕртӕ фӕлтӕры. Уый руаджы фӕсивӕдӕн сӕ фадӕттӕ ноджы фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты гранттӕ рамбулынӕн ӕмӕ ахсджиаг проекттӕ царды рауадзынӕн. Пелиты Сабинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны тагъд чи кусы, ахӕм интернетмӕ баиу кӕндзысты 200 объектӕй фылдӕр. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та, 2000 фыццӕгӕм азмӕ тагъдкусӕг интернетмӕ баиу кӕндзысты 214 социалон вазыгджын объекты 130 цӕрӕнраны. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц информацион технологиты республикон управленийы пресс-службӕйӕ. 2010 азы кӕронмӕ куыстӕн сӕххӕст кӕндзысты йӕ 26%, 2009 азы та 32% бӕрц, 2021 азы та ма объектӕн сӕ 42%. Интернет кӕдӕм уадздзысты, уыцы рӕтты хсӕн сты дӕрддзӕф хъӕутӕ дӕр Нар, Къора, Урсдон, Мустыздӕх, Мацутӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Тагъдкусӕг интернет хъӕутӕм бауадзыны куыст хъуамӕ фӕуа 2021 азы 35 декабрьмӕ. Мах уыцы куыст райдыдтам федералон программӕйы фӕрӕзтӕй арӕзт цӕуы, республикӕ дзы иу сом дӕр нӕ хардз кӕны, иууылдӕр Мӕскуыйы хардзӕй. Ӕмӕ уыцы хабары мах бацархайдтам, цӕмӕй дзы фылдӕр бацӕуа, фылдӕр объекттӕ, фылдӕр бӕстыхӕйттӕ. Ӕртӕккӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ сбӕлвырд, куыстытӕ чи араздзӕн, уый у Мегафон. Алчидӕр ӕй зоны. Мегафон ӕртӕккӕ архайы ууыл, цӕмӕй сбӕрӕг кӕна номхыгъд, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ баиу кӕна тагъд интернетмӕ, интернеты тыгъдадмӕ ӕртӕ азы дӕргъы. Ацы аз дыууынӕм аз, дыууын фыццӕгӕм аз. Ӕртӕккӕ мах ууыл архайӕм, цӕмӕй номхыгъд сбӕрӕг кӕнӕм. Куыддӕр номхыгъд бӕлвырдгонд ӕрцӕуа, иу къуыри куыст ма нын и, афтӕ райдайдзысты аразын ӕмӕ тагъд интернет бахӕццӕ уыдзӕни Иры алы къуыммӕ дӕр. Ӕртӕккӕ интернет нӕ, фӕлӕ бастдзинадӕн йӕ кой кӕм нӕй, уырдӕм дӕр интернеты тыгъдадмӕ уыдзӕни бацӕуӕн сӕрӕнӕй, дзӕбӕхӕй. Мах афтӕ фӕнды, цӕмӕй ӕрмӕст нӕ Ирыстоны цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ нӕм уазӕгуаты чи ӕрбацӕуы, алы сахартӕй, алы бӕстӕтӕй ӕмӕ чи сахуыр и ӕрвылбон интернетӕй пайда кӕнын, уыдонӕн Ирыстоны цыфӕнды къуымы дӕр уа аккаг бастдзинад ӕмӕ тагъд интернет. Цӕгат Ирыстоны цыппар минӕвары нысангонд ӕрцыдысты егъау сфӕлдыстадон ӕркасты жюрийы уӕнгтӕй. Культурӕ ӕмӕ аивӕдты фестиваль «Северный Кавказ. Синтез мира. Синтез искусств» ныр арӕзт цӕудзӕн дыккаг хатт. Фестиваль иу кӕны Цӕгат Кавказы адӕмыхӕттыты алыхуызон национ аивӕдты хуызтӕ. Нӕ республикӕйы фестивалы жюримӕ бахастой Уӕрӕсейы аивӕдты сгуыхт кусӕг, республикӕйы композиторты цӕдисы правленийы сӕрдар Махъоты Ацӕмӕзы, Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Есенты Ӕхсары, нӕ республикӕйы сгуыхт артисткӕ, зарӕггӕнӕг Гӕззаты Еленӕй ӕмӕ сфӕлдыстадон-эстетикон здӕхтимӕ республикон лицейы директор Ходы Фатимӕйы. Фестивалы уыдзӕн дыууӕ къӕпхӕны регионалон ӕмӕ гала-концерт Санкт-Петербурджы. Номинациты хсӕн ис ахӕмтӕ хореографи, вокал, музыкалон аивад, сфӕлдыстадон дзырд ӕмӕ хуызистытӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ивгъуыд аз фестиваль арӕзт ӕрцыд Мӕскуыйы Тверы фӕзыл. Мадзал бабӕрӕг кодтой 10 000 адӕймагӕй фылдӕр, сценӕмӕ та дзы рахызт 300 артистӕй уӕлӕмӕ. Азы райдианӕй Цӕгат Ирыстоны ӕрцыд 834 зынгсирвӕзты. Ирвӕзынгӕнджыты руаджы арты уацарӕй фервӕзын кодтой 47 адӕймаджы, фондзы сты сабитӕ. Ӕвиппайды зынгсирвӕзт кӕм ӕрцыд, ахӕм бынӕттӕй ӕвӕстиатӕй рацӕуын кодтой 580 адӕймагӕй фылдӕр, се хсӕн дыууын сывӕллоны. Зынгсирвӕзтыты рӕстӕг фӕмард фондз адӕймаджы, семӕ иу сывӕллон. Ӕхсӕрдӕсӕн та се нӕниздзинад хъыгдард баййӕфта. Ахӕм фыдбылызты рӕстӕг ирвӕзынгӕнджытӕ адӕмы исбонад бахъахъхъӕдтой 190 милуан сомы аргъӕн. Профилон министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй 834 зынгсирвӕзтӕй 648 цауы ӕрцыд, адӕм кӕм нӕ цӕрынц, ахӕм рӕтты. Сӕйрагдӕр аххосӕгтыл нымайынц, артимӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй нӕ архайдтой, уый. Уыимӕ ма газы ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ электрон кусӕнгӕрзтӕй раст пайда кӕй нӕ кӕнынц, уый тыххӕй. Ӕрдзон зынгсирвӕзтытыл банымайӕн ссарӕн ис 372 цауы, сывӕллӕтты фыдуаг миты тыххӕй та ӕрцыд фондз зынгсирвӕзты. Профилон министрады кусджытӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, исты фыдбылыз куы рцӕуа, уӕд хабар кӕной сӕрмагонд номыр ноль иумӕ. Ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕ ӕрцӕуынӕй ацы рӕстӕг уӕлдай тӕссаг вӕййы тӕвды аххосӕй. Ныр дӕр гидрометеорологи ӕмӕ алфӕмблай дунемӕ цӕстдарды цӕгатирыстойнаг центры хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы быдырты ӕмӕ Мӕздӕджы районы термометртӕ бавдисдзысты 38 градусы Цельсимӕ гӕсгӕ. Ахӕм уавӕр ахӕсдзӕн дыууын дыккӕгӕм августмӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕппӕты тынгдӕр-иу температурӕ схиздзӕн боны 13 сахатӕй изӕры 18 сахатмӕ. Уымӕ гӕсгӕ специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй къаддӕр рӕстӕг ӕрвитой уынджы, фыргуыст ма кӕной ӕмӕ фылдӕр дон нуазой. Уымӕй уӕлдай ма Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цӕгатирыстойнаг управлени республикӕйы цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕны, Тӕвд рӕстӕг доны объекты кӕй сарӕх вӕййынц фыдбылызтӕ ӕмӕ хи хъахъхъӕнын хъӕуы. Фыдбылызӕй хи бахизынӕн найӕн ӕмбӕлы ӕрмӕстдӕр сӕрмагонд бынӕтты. Зӕгъӕм, хӕххон дӕтты хи найӕн нӕй. Тӕссаг дзы у, ӕрмӕст уазал дон кӕй кӕлы, уымӕй нӕ, фӕлӕ ма цӕрдӕг ӕмӕ абухгӕ дӕттӕ адӕймаджы ахӕссын дӕр кӕй зонынц, уымӕй. Сывӕллӕтты дӕр доны был улӕфгӕйӕ ӕнӕцӕстдардӕй уадзӕн нӕй. Тӕвд ӕмӕ хус рӕстӕг ма хъӕдты вӕййы зынгсирвӕзтытӕ ӕмӕ уымӕй дӕр тӕссаг у. Ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын хъӕуы ӕдасдзинады домӕнтӕ. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры куы бахауат ӕмӕ уӕ зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕмӕ ирвӕзынгӕнджыты ххуыс куы бахъӕуа, уӕд-иу сӕ стационарон телефонтӕй бадзурут 01, мобилонтӕй та 101 кӕнӕ 112. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон. Бӕлвырддӕр семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз, амондджын уӕт ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!